Welcome back. Aji tu etu tea laga bagan te jaina ase. Club bagan moikhan tu enia koina ase. Tate jaina ase. Moi tu club khan singibole tu eman najane. Etu karne yate aunty khan, uncle khan tu kam kuribole bagan te aina ase. So, nichu ki pari ase, etu para kuribole ase. Aji tu moi coke laga part ekta lobole ase. Yate bhat sabji pabole. Chauka tu kheti etu khan thaki tu na, etu maikok. Etu kochu khan ki ki banala maikok tu etu ase, salad tu etu ase na. Etu khan para shuru kurina etu dikchi sabi, etia bi peka la dikchi yate banai ase. Etia ki ki saman khan anibo, ani kena tu moi cook kurina tahan te khilabo karne etu janai di ase. Aji la video tu ekta moral ekta thaka laga video hobole ase de, etu karne apni khan bi enjoy kuribo karne hope kuri ase. Vlog tu round vlog kurina kheti round kurina bi dikhai dibo. Kene ase, morom morom jaga ekta ase. Aru last te moral tu ki ase moi etu koi dibo, apni khan ending tak sai thakibi de koina. Etu first te kam shuru nakura age te etu janai di ase. Aru moikhan dikhibo pari ase etu tu cha pata khan rakhibo laga na. Cha la garden etu ase. Tate para ulai kena ani ase. Manu olop olop dikhi ase side te, tate para bukhi na anibo. So etu alag alag neighbors khan la kheti na. Aru moikhan rukhibo laga ghor kheti etu ase koina apni khan opor te janai di ase. Etia bitor te jai ase moi na. Yate cha khan tu yate rakhibole ase. Aru baby ekta aru apu duita bi yate log pai ase. Eh, baby, hello. Kandi thake na, nakandibi de. De, very good. See, see, moi olop dikhai di ase etia. Ena kurina. Etu khan ase, khuri tu aji etu chulabo. Karne bi etu use kore. First etu kuri lobo. Oi, oi. Wa, man dong mai kayo. Kop ka bak kyo. Neighbors khan. Oi, ku, pong mai soi song ang. Kheti la neighbors khan ahi ase etia ama. Mai etu male. Etu aro hai ku. Ki asile? Etu tu dawai maribo tu. Dawai maribo na? Oh, ya, dawai maribo jai ase apni? Hoi, dawai maribo. Acha, piche te kilo de pao de. Thik ase. Moi cook kuribole ase aji tu na? Kam kuribole tu napare. Bhal para kuribi. Chalo, chalo, chalo. Piche log pao de. Acha, acha. See, neighbors khan moikhan tu enia birai tu. Ekta ekta la kheti ke kene kun kun ahi ase. Enia la type te birai. So, etia tu moi kam shuru hoi jai ase. Lamba wala karne use koribo. Bishi jungle nahoi para tu eman napai tu pata bhal de. Etu tu. Anga koa bishi de, koina kobo tu na moi yate. Ek bar. Ya phone ma tara jo. Man ma muni. Man ma. Etu opor te ek bar ena rakhibo. After that, olop sapha kuri lobo. Tahan naha age te toh kheti ja manu khan toh enia ase. Kam kura khan bi bishi taratari kure. Yate chauka te boha manu bi rest rest kam khatam hoi na ekdom safe place pabo lage. Aro eman dur najai thakibo. Eneka philai lobo. So, etia toh moi neighbors khan aro awaz huni ase, dukh pai ase ula. Yate gorom howa para toh kunuba toh rest kure. Chauka te kunuba buhibo, cook kurina feeding kuri dibole na, ena type te kuri ase. Bai, abai. Moi da, tabu chong na bu, ka tang ko kana me. Mu mu sim mu, chiba lai bu khwa la mai po. Etia toh namitibo, kitia bi namitibo. Moi sabji banabole shuru hobo. Ya, hoi kena. Mota khan chulai le tu si. Etu olop dangor. Jui, first te jui chula time te olop dangor ekta lagai dibo lage. Enia hoile namiti tu. Etu tu taratari hoi na didi khan tu si. Iman chutu chutu moila hi jama kuri dise. Jui pura miti na paise. Moi kiman dukh pai ase. Aya, kui lusun han man ka thela gram ka thu bua. Etu lusun. Ekdam tasty banabole ase. Mangso tu etu ase. Pura gahori mangso pakabo. Etu tu moi ekta soup eman na olai kena banabole plan kuri ase. Etu ingredients khan pura yate jama kuri di ase pot te na. Na kona moi mathi ke najabo karne ena rakhibo to first te. Sob etu ena rakhibo. Etu to, etu mangso kiman bhal hoile bi banabole para nai koile to mangso nohoi. Etu karne moikhan janibo lage. Cook kura time te ekdam taste pra usi ka hoto. Chao manja. To mangso etia ene ase, hoile bi banabole para nai koile, bhal para bana nai koile bimari hobo. Hoile bi bhal para banaise koile chutu mangso hoile bi etu tasty hoi. Etu karne cook kura tu bishi important ase koina moi etu janai di ase. To ena direct koile bimar hobo, moi thulabo first na. Bishi taste hobole ase etu. Etu tu bans tenga, local la bans tenga ase de, so tasty. Moi yate jama. Eh, thar ta bojao. Tomato khan etu de. Moi kheti ki tu ene he anibo to na. Sabji major te best wala ase, mirchinga guti mihin kurina rakha de. Etu tu local laga. Etu mix kuri dibo. Ha, see? Aru pata sata pura ase yate. Na, etu khan. Sob mix up kuribo. Wow. Thunga bishi ase. Bishi manu tu jaba aru tu. Aji la ingredients khan toh. Etia moikhan la team khan toh dikhai di ase yate pura. Moikhan ekelog aji toh kam kuribo. Moi toh cook la part toh moi loi ase. Pata etu first singi kena ana na. Etu koi ase. Etia cha khala time loi lobo de. See, see, gahori mangso de. Alu toh cholaise de. Moja para. Cholaise. Aram se paki jabo. Olop biya part toh. Olop hilai dibo. Tinta tomato de. Oh, tinta, charta khan he. Alak hoi jabo, nai rakhibo. Two. Three, ena kuri dibo. Bishi bi nalobo, tenga hoi jabo na. Tomato bi dhali ase, yate ena kuri. So, kheti la sabji toh simple nisna dikhi, hoile bi taste toh yate he bishi pai. Tahan etia cha sa khai na, cha singibole jai ase. Aji din te kiman tahan singibo paribo, pasjon manu etu bi sabo. Tahan la strength. Heavy kam kuribo para khan ase koile kali bi sabji bagabole ahibo. Hoi jabo la, iman dhali dibi. So, so, yate pakai ase, eh, bacha baby bi kandi ase. Ha, ha, dikhi ase de. Eh, eh. Sapo yang mai, chi sapo ya, chi sapo ya. Sha, aro eh. Etu pra de. Etu pra de, eh, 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 eh. Ha, ha. To nakandibi. De, eh, ile pra de. Yate thalibo de. Ki, etu paka toh olop sukai dibo first na. Ena sukai di na, tel ola bishi di, soup thalibo, pani ena kurina. Ekta sabji bakai dibo, chutney karne, tate para he. Kina ase, chutney bi banai dibole plan kuri ase moi etia. Dikhi la awaz toh huni ase bola, phuli ase etia. Phuti ase, phuti ase, I mean to say. Aya, wow. Huhu, table oh. Suka ta laga. Wow. Katai lo. Gunduni ahi jabo. Simple. Karne etu hobo. This is adua. Olop moi chamra tu kiba kuri dibo. Ami nokore. So, the ingredients tu rukhi ase na moi. Wow. So I'm ready. Aru bi olop. Yeah. Woo. Etu pata para bon kura la tu meaning bishi ase, kile koile pata tu eman taste pai na, pata para bon kura cheez tu na, etu karne moikhan pata para bon kurina pakai sabji khan banai. First time stir hoi ase etia. Paka bishi de. Bishi olop chutu hoise naki, oh my God. Pani bishi ulai ase etia. Awaz hisab te taste hobo. Ena kurina aro bon kuri dibo moi. Olop time jai dibo lage aro. Ena kurina bosti style, kheti style. Thik ase. Kheti ghor chutu howa para toh hili bole bi olop tan lagi ase. Achai le me atang le. Ade. Mong kak phang da da ra bai ko le. Ko me le, ta ni tam bo ku e. Nang ta e na wan kai. Ko ya ya. Nang a nya. Ye ye na wan kai. Chang ka kai wang kai. Chang ka kai wang kai. Tenga, tenga thali tu dia. Ya, o zo koi ka ta a o lo. Color mix. Tam ni mo ta chang ba la. Na o ta cha chang wo. Won ko le ti chua tu za mi pa chua la le. Mi nu tam lai bo. Wala yam ki o le zik lai bo. Homa homa tam sai ra. A tai bo ma nau na o la le. Ti ta sa pa tam o je bo. Ta lu ya. Ke la man ko le. Nau u tai ma. Mi tu kak phang ju tai ki bole. Kem nau nau wa. Che bang nai. Wak di juan. Ari mi nau nau le. Mi nau nau wak di juan. Wak di juan kak nau nau ngo sa ko ba bang ya po ta. Bang ya po che bang. Lo bang ya po ya tien te po po pan po li te dai po ko cha bai at soi po. Amai bang jing bo da. Ba mi nau nau wak di juan kak jing nau pe to. Tak kak phang ra ju. So guys, itya to almost done. Moi la best, moi bi try kurise. Kiman taste ulabo etu tu kobo napare. Kha manu khan bishi tu kobo na. So itya to uthabole time hoi ase na. So ingredients khan olop thali di ase. Etu tu adua and what? Garlic, ginger khan na gorom kuri dibo. Ena kurina rakhibo. Etu moi khundi na anise. See, etu tu kiba ase. Mechenga guti. Bishi bi nakuribo, kunda bishi bia hobo na to. Iman thali di ase, my God, thali kena de. So, yate. Gahori mangso bishi deri pakaise to. Over paki jaile bi bia hobo na. Etya moi olop taste kuri sabo, nimok mari. So tasty hogi. Pura bon kuri dibo gas. Gas pura upor te ena rakhi dibo. Close like this. Di bhat pakabo. One, two, go. Rakhibo. Hawa para naloi jabo karne khuri ekta ena bon kurina rakhibo. Ta bhat pakbo yate. Bhat namatibo karne. Etu kuri dibo. The other side. Matha kura di ase to. Pani thaki ase. Thak, kali same. Chaku. Yate rakhibo. Gorom time te chui te bhabi na. Bhal bhal ase. Interesting. Thik ase. Bishi bi etu tu norom nohobo, tan nohobo. Moi balance kura mini janibo pari ase etu. Dada toh ahi jai ase, si, enia pokhi na ahi toh. Pura enia kurina etu phila la style bi alag ase, kile sob ke spread hobo karne, hawa jabo karne etu kuri ase, nohoile toh bia hoi jabo. So, etia bhat toh khatam hoi jai ase. Etu apni khan bi janibi, kheti ke toh pura chamach khan napabo apni khan, etu karne toh yate phale para toh 10 hoi thui kuribo paribo. Kochu khan mihin kuribo paribo, aro etu side toh stick karne use kure. Para tak sapha rakhibo. Side side te eman nachuibo na. Toh etia use kuri ase na. Etu toh bhat toh hoi jaise de. Bhat toh hoi jaise. Namai lobo etia. Wow, finally done. Etu olop ki poison khan ki ki thakile koina. Etu khan toh olop enika kuribo lage, chui ke, chui opor te. Toh bhat khan te kiba narakha age te. Olta la side kuribo etu toh. Toh etia duita karne apak kuri dibo. Olop na. Olop sapha kuribo. Ena kuri shey koile bandibo paribo. And this is rusi. Etu laga olop pata laga vitamin moikhan te ahibo lage green leaf laga na. Etu karne olop banchi khai kuribo yate. Ena kuribo. Olop ena ani dibo. So, I think my work is done for today. Piche te tahan khai kena taste pai napai janibo. Etu chui khan toh ajikali toh especially bishi hoise koila din ase, ghor khan bi chuli ase, kheti ghor chula bi bishi loss ase, bishi dukh para banai na kheti kura manu khan na. So etu khan toh olop mitai kena rakhi dibo ase. Iman osor ase na, eneka ase kheti ghor khan osor na. So eneka bhal para safety rakhibo lage de, chui tu na, hawa ahile chung jai jabo tu na. Olop mitai kena olop cool down kuri dibo. Etia tu ready ase. Workers khan, farmers khan kiman ahibo thik para eman taste nohobo, hobo etu tu tahan janibo. Hoile para tak moi la best tu try kurise. Gorom tu over lagi ase. So kinika moikhan program jai ase etu apni khan te ending tak sabole request kuri ase de bhai. So cha toh loi jai ase de guys. Etia cha ojon kuri olop sabo moikhan. Na bosta bhrai ase. Koi kg dikhabo toh? 25. 25 kgs. Bhat nakha age te tu lobo parise. See. Kiman ase? 21. 21.